أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الهجر، مكية وآياتها 99. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Allah tiganen do fare maxa sallen palle lenki alxamsa, wurungurane biti ɲarundi, sine 1442, faren poroge, sallallahu alayhi wa sallam. Ayi gemme tubabun xaso. Ayi gemme tubabun xaso mars. A biti 10ndi, sine 2022. O da xana ɲille kat meti, Allah fonnan ciraxunda fasanguntaxu, kat a kitabe senne, a kitabe barkinte, o ga molona a yillandi kat soninkan xanne, walla ɲagana. Subhanahu wa ta'ala, a ganna a yillandi moxo siren nawondi, xo moxo be Allah yi me ga mulla. O wa sora kurumbara xenŋuɲini, a gana Suratul Hijr. Makkiyatun, Makkankan cora ɲani. وهي 99 آية. 99 آية. 99. و654 كلمة. 654. و2760 حرفا. 2000 harfe ado 750 harfe. N ga na taxu ke kamma sasa, yero do soxo fanna fanka, na xara, an man me kitana. 2000, 750. Na 20000, 27000 baraji. Ken ga ben de. Ku tuwano i droit. Suratul Hijr, donc, on taxa digame ngilo Makkankan coro ku lada, o kongo bire sogana sura xeŋuɲi. Nanti na tarkiz na aqida ɲa kamma. Aqida ke gombon ku tummi. Suwata i na sefe su kamma, walla i na tarkiz ɲa bane kamma. Ke sora a mawdu mpanka ɲimme megane kebe kenni a takdhib. Garandinde. I ga da xefaru ngarandi. Anga to o giri suratu Ra'd, masalan, kelni kudo na tongundo gare. Ma mere ke ɲa bogo tongundo gare. Suratu Ibrahim, kelli aya gani na soron bagande bakka kafira xumbitan binnu. Katta muslimaxu noro. Kemenen da exemple kuno xo Seydina Ibrahim. Groupe xayno nga, xo seytan di jama, kulli na soron bagande bakka noro ɲa katta bitan binnu. Donc, ke sora ari takdhib bi mana garandinde ummotonu, i ga da xefaru nxay katta soro beni, i ga da xefaru ku gami moxombe. Ke sora wa tarkiz ɲana ke siri. I da toxora ke sora nan Al-Hijr. Bawono kemene ɲimmanda toxo ke ko. A ga ti, "ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين." Ma ke ɲa fe. Hijri dunkonu, i da xefaru ngarandi. Alhijru ke xotte kundu, alhijru a madda ke تدور على الإحكام والقوة. الإحكام والقوة. Sembe a do gomundinde, na fo ngomundi siri. Na deber siri ma botera ganta kitene. Masalan, alhajaru, alhajaru, gide. I ti gide nda hajaru li quwwati. Sembe nga yani i gete hajar. Alhujratu, alhujratu. Xotte bane ke anu ba. Alhijru, alhujratu, alhajaru, hijru, kusu xotte bane ke anu ba. Alhujratu, i di xirke toxo li ihkami ma fiha. Ma fiha. Ma ga ɲa fe, bi mana kebe ga noxo, na gomno fura ganta xa, fura ganta ketana, pesan fon noxo ɲa go, na tegayum pene, tegayum pene. سمي العقل حجرا، bawono, لأن العقل يمنع صاحبه عما لا يليق، عما لا ينبغي. Haqilen xa xirti ke toxo, bawono na sere ɲa kabana baka fumbe ala ganta fatante. Bon, kembere, hijir dunkonu kuwo. Ke toxo, Allahu alam, tuwano nte awra wa ɲana, ke toxo, mannen cigi gari dingira ke xir ke toxo. Parce que i xaɲi taxunu gidin noxoɲe. Bi maana, i kunta xure xeke, i di xirti ke toxo, bawono awa sertana kabana, a ra ganta daxan nonko. Alhijr kabande yanugo. Kene gari xirti ke, parce que i kunne gidu ɲana xa. I ɲi gide ɲa sekunu i ga ɲana, i ga ɲana kompo ko. Gelle gan, gella waxati. I kuɲi ken gide sekunu kammo. I ga kompon tagana bakke. Ku mesinin ti maxa ko. O ku sasa, an ga na tan na giden soko mesi ɲan de. Ken do ko nanti sembento ɲaɲugo. Gannin ko ko bel tuwano yogo ni ko nanti hadaratin kubeni dangi, civilisation kubeni ga dangi, nawto adiganko ku yankane rini, samuduganko, nanti ma har sasa o danke kiye, jamane sumi sembe, umma sumi sembe mekito ko. Ser sumi sembe, Amerique danke sembo xore ma mi bako. An ke alhadara alfir'auniya. Pyramide ni ko. I di ke takamo. Allah da hadamaren ndoro de. Hadamaren me ke haqqile, haqqile mpata folamane. Haqqile no fo xore de. Allah da hadamaren ndoro de. Hadamaren ngati no fofo deberna, deberna ko. Ma ke ɲa. Gella waxati kume sinin ti maxa. I kundu ke deber kammo. An ga ti semben paysa. Ma soro ɲangille har kele i ga tele pyramide nugu fay. I ga lese men i di ke taga kammo. Mais pourtant, a digan ko ku xana ti kun xa sanga, sere be ga ɲi gide ɲa seku na, nan tagana baka. I ga sankanjo ni tagana, Feti, a feti fotana, a feti nanti na nabure muruto, xo kuranke kiye, o kuni sankanjon taga na fo muru ko. Ana ga tambo xoro ngoto banque. Ɲaxate, kuranga mulana, batima dinka taga Bamako, an xara ga fo kitan luwa, ma ke ɲa. I kuma, i ku ɲa taga na kuran na ŋosito me ya ko. Na ŋosito me ko. Ɲa de bernte sa, i ma ɲa de bernte nabur mure ko. Yembere wona wase digame ɲoloni. Bismillahi, wona joppata Allah toxo. Arrahmani, nema logonten tunka. Arrahim, nema xerexeren tunka. Arrahmani, inne logonte ntunka. Arrahim, inne xerexerenten tunka. Bawon maxan kutoni ɲan quoi. Ma ke ɲa fe. Bon, yogo ɲa te soninkan xa no maxata Arrahmani, nema logonte. Wonanta Arrahman, inne xerexerente. Naam. Maxan kutoni xonani. Allah ma, ay gel Allah ma hankuto ni ne, ma ke ɲa fa xa, i be gana fesere ti nema ŋa, nanti nema logonten tunka, nke maxa xoni, ama futundi. Bawono nema na batte a ga gele i ne mbatte. Ma ke ɲa fe. An gana i ne serana na nema ɲaŋa da. Donc, an gana te Arrahman nema logonten tunka, anda fesere ti batte ɲa quoi. Arrahim nema xerexerenten tunka. Ke nema a xerexere ti, Allah komo siru ɲayi. A ga Allah ga no kafiya. I na ti Arrahim ken betiyen kuye ɲa. Betiyen kuye ɲa ni, an gana Allah bota ɲallono ken noxo. Rahman ke ken rububiyan kuye ɲa. Kamana ganka xun kuye ɲa. Anda bota amma boto. Anan kuna. Nanti anna Allah kuta na sase ke ɲaɲi ke kinan xadara gan quoi. An gar sexen ninge a kamma, an dépense ni a kamma, nda kutu bawo nanti mbat. No, Allah nta ken deberni. Voilà. Ha? Allah nta ken deberni quoi. A ga dan taga a dalli ti duna, a dan gar, a dalli ken tinga quoi. An da boto amma boto, alli ke ken ne. Yo, an gar sexen ga ɲame kota su, tuyite nanta an xa yan pudin xorono quoi. An xa yan pudin xorono bakke ɲe ke yaxen kamma. Sangar sexe ɲame. Magana ya ken de. Toxomati. Ay, i ɲamene ga antina Allah nti ɲama sasa. Yo. Xa na anta Allah nti ɲama ba. Kota kelli na ga ɲamene. Alif lam ra. Allahu a'lam bi muradi, yogo ina dofondi nanti Allah na ke ku harfu kutunto, Allah na i muradunte. Yogo na xana te ke Allah toxoni yan ko yogo, nda wara tuwano yogo kunda fasari nanti alife ke ani ana, nanti Allah te ana, Allahu ke, lamu ke na Allahu, ra ke na ara, bi mana ana Allahu ara. Ana Allahu ara, in kiyana kemene kebe, in kiyana Allah kebe, a ga aya xenga fofo. Yo. Xa, lakin, o ku toujours o milene katta, ku bene gete kaɲanda harfuni yan ko. Harfu kutunto ku, kaɲanda harfuni yan. Bi mana ku bene gata Allah na murad, Allah na i muradin tu ko harfuni. Tuwano goni mudunge kenga, aya gel kunga, biro sungu ko nanti, Mutawalli Sha'rawi rahimahullahu rahmatan wasi'a, nanti ati Allah ma foyan kan Qur'ane ka gantu mullo natu. Na foyan kan Qur'ane xa, ndeke yan kan tu mullo xana ke kin tuka. Ayi. Enama ati kaɲanda harfuni yani, bi mana Arabu, Makkan kon kafiri, met fare ɲi mande ke kuti memba, ke Qur'ane. Awa, Allah ta sase ke, gella gane Muhammadu magane ke Qur'ane kuti menga. Awa, ke Qur'ane kundu, ke alife kundu xa harfe yani. Lamu ke xa harfe yani, ra ke xa harfe yani. Donc, ke Allah na digamu ko tu ko harfuni, xayme harfuni, wanda harfuni fe, xaraganti me kon. Gella gane Muhammadu magare kuti men, xa harfuni yani, xa xani me ko. Donc, kaɲanda harfe yani, bi mana, i ga kori. Awren manne. Awren fare Muhammadu mem ke ama kuti mega. Ke Qur'ana a gir Allah no. Tilka ayatul kitabi, tilka ayatul kitabi, tilka, ku digamu be ga ke sora no ko kundu, ayatul kitabi, kitabe ayu ɲani, a ga na Alqur'ane a ayu ɲani, wa Qur'anin mubin, a do xarampo, mubin, a bangante geni, mubin, bangandindana geni. Mubin kere, yogo ti mubin ke, ani rexe ɲa, bawoni ismul fa'il ɲa, min abana. Min abana. A ismul fa'il mubin. Donc, ken bire, i ta ni rexe ɲa, a ya ni ke Qur'ane kundu, bangandindaana ni, bi maana a wa halalen bangandini bakka harame. Na kafiraxu bangandi bakka silamaxu. A wa silamaxun kitun bangandini. Wa Qur'anin mubin. Xaranpo a ni bangandindaana gani. I wono xatla mubin, ismul fa'il yani xa, amana min bana, wa laysa min abana. Min bana. Bana yabinu, fa huwa ba'inun wa bayyinun. Ken ɲa na ismul fa'il. Bana, yabinu, ba'inun wala bayyinun. Ken bire, a ɲaana manne, wa Qur'anin mubin, Qur'ane a ni, a bangante gen, bi maana a kitun bangante, wala a kaɲandinden bangante nugo. A bangante nugo, antu mukke go. Yan, Alla da ke sora ra ke ŋoyi ti Alqur'ane a go. Xogor ko moxon be sora, digame ke jongare nanti, Makkankan coro kurinya, na tarkiz ɲa aqida ke gombon ku tummi su walla i na sefe fo kon. Donc a fagata digame laxe ŋoyi ti aqida ke gombon bane wa a ga ni Alqur'an. Bawo nan tongonti kitabu yankanto ku, ken na kefini gel limanan kaxu ngombo ŋe quoi. Ken palle Alla da: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Rubbama. Alla da li, a me wosene kota nari. A me wosene kota nari. يود الذين كفروا. Yommun na nete ku be ne kafiraxu لو كانوا مسلمين. Hari xa ga ɲa silamini sa. Hari xa ga ɲa silamini sa. Yo, ke nata kundu, bi maana Alla ga ti rubbama kota nari, a me wosene kota nari, ku be ne kafiraxu, i na nete hari xa ga ɲa silamini. Ke nata ɲaana kan dimma. Yogo ni ti kallelle xeɲan ko. Kallelle xeɲani. Kafiri ŋa na i kalla a wo tonŋu ŋa, lawtu nanti i ke ya ɲi kafiraxun kamma. Muslimaxu ke yan tonŋu. Kelle xa na nete hari xa ga ɲa silami sa ko. Hari xa ga ɲa silami. Xa c'est trop tard. Tuwano yono ga ti la ke nata ɲaana mi kalle ke korosinden bara. I ga na yi mumin ni n kontun kinne ga te lal janna, Alla ga no kefiya. Kelle xa na kafirin ni a nata nan hari xa ga ɲa silamini ko. Yogo ga ti la ke nata na kalle ke, ke ni ga na yi jahannaba no. Hadise ŋo ma xere. Nanti, hadise ke Abu Musa al-Ash'ari an da masala baka annabi maxa. Nanti, imbe dunkonu, i ga na me jahannaba noxo. Ke fini mumini dantanto ku be ni, i gollu buru ŋa ma koti dangini kata aljanna direct, i ga daga yimbe ɲa. Kafir ni kuna ti danga, awo, keta ga nta xa xa na silaminiya. O xa da xa fa ga da meɲero. Xa ku ɲa men duna, xa ku ni silami, xa ga na ra xa te lal janna, xa ni ke ga ra, xa xa go ma xa yero. O xa da meɲero. Xa silamaxu mu fofo na faxay, xa ga ɲi duna, xa tampe xafu. Yo, muslimo kuni jaabi, i ya te, o ga ɲi duna, junubu ni, o do gollu buru ko na dabari, Alla faga do raga tu kuɲa yere. Yo, malla ga di xafarde. Ga na yi ke ɲa na Alla na xose ti fasanŋunta kunda a yinne, a na yampi maxa na mumin ni ku baganu. A te sere su, hari limanan ka xo fonne a ga sondo me na bagandu ko. Hari jaaju funce la ɲaraɲo. I na bagandi. Kelle xa ni kafir ni kuna xosinde tay ko. Hari xa ga ɲa silamini sa. Ayo, hari jaaju funce la ɲara. Kelle xa i na ta ke fagari no ɲa. Yo, yere tuwano ga de me wal, parce que rubbama ke, rubba, ay ko ngi li taqlil, ay ko ngi li takthir. A ko ŋa ndo folo man, bi mana i nata ke yala nata ke, nata gebeyan ba, ma nata lamaniyan ba. Yogoni kunti, tuwano yogoni kunti, yere li takthir. A ra wo ɲa li takthir, bi mana nata ke a wo ɲaana kallel laxe, a wo ɲaana korosindel laxe, a wo ɲaana jahannaba noxo. Yogo i ta ɲaana bel har duna yimme, kafir nga tine waxati su nanta, i ku ɲaana garen kamma, a wo neten hari xa ga ɲa silami ko. Yogoni xa ti la li taqlil, rubba ke, li taqlil, ken ni, I ga na jahannama noxo wucce ke be, i ga seedeni du bakka yangan xate ke xote ŋa, i ga na tineti du kelle xani ga netene hari xa ga ɲa silamini wa. Hari ga ɲa silami. Ala kulli hal, a ga ɲa moxo su, kafir nga nta a wo nimisini xunbe noxon. A wo netene hari xa ga ɲa silami wa. Yo, yere, law ke yere, law ke, ihtimal law ke ra ɲa na masdariya, walla na ɲa law imtinaiya. O ga na ti law imtinaiya ken ɲa, يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين لسروا بذلك. Ken ŋa jaabinden kono. A me wosene kota na ri, kafir nga nete nanti hari xa ga ɲa silamini, gafi ɲi ɲaxalinti ken ŋa siri. I ɲaxalinti ken ŋa siri. Walla o ga na ti law masdariya, ken ni, ود الذين كفروا، walla يود الذين كفروا كونهم مسلمين. A me wosene kota na ri, kafir nga netene, i netene manne, i netene i ɲaŋe silamaxu. I netene i silamaxu ɲa yugo. Hari xa ga ɲa silamini go. Yo xa ken bire c'est trop tard. Idan katta ken kota ngarini, gelle dunani, an na ille tampalle, an na xandun xota xun toxono, an ga to ŋori ille tampalle. Xandun xota xun do dundara xun na maxa ŋutu. Allah ti, ذرهم, Muhammadu toxono ku kafir ni wara. I xirinden toxono jikkentiya. ذرهم يأكلوا, i toxono i na ɲige, ويتمتعوا, i na ndaxalemu, ويلههم الأمل, na ta gilen ni soxula, فسوف يعلمون, me ga di kafira xullegere, me ga ra torantu. ذرهم, i toxono, faren ken xa rol mana, a rol mpete dawa nanti ni xiriyaba. Allah xa tani toxono. Ken roxondinden toxo ɲa. I toxono, i toxo roxoyen noxo. Bawno jikken taxi i siroye, kun taxa sirono. I toxono. I toxono يأكلوا, i na ɲige xo dabani moxo. يأكلوا, i na ɲige, ويتمتعوا, i na ndaxalem, ويلههم الأمل, na ta gilen ni soxula. Awa, ke digame fay tengene kata kafirniya. Man tengene kata kafirniya. Xa muslimo ɲan, muslimon po gabe ana ke deberin lenki kota. Muslimon po gabe lenki daraga nanti duna mbere ke ni yige do daxa miyata, daxa lo miyata. A do na ta gile, surtout na ta gile. Ken ɲa ni muslim gabe soxula lenki. Ken kota, yogo di ntirndi. A na a ke ɲi miyano go. Nanti, est-ce que sal waxati ŋi ɲini i ga ŋata na restauration ya. I ga golle noxo ɲa. Bo i xa ranta golle ke walla. Service. Wala service ke ranta walla. Est-ce que salfana, ntat mat salfana ɲani ɲine, mat futuro ɲani ɲine ba? Ano, yo, lere, sal waxate ko ke ŋi ɲine de. At ke ɲani ɲine. Voilà, a tirinde ke, a ti yala, keta ni toxo golle ke noxo, i ra sigintan callini ga golle ke noxo. Xadama ke me mukuba. Nan sigintan calli, i ga golle ke noxon ko. A, nti keta ga an xay mena fay ketan toxo. Nti safe an baga, an na salatul khawf ɲa deberini ba. Ah? Parce que salatu khawf a ga ɲa moxo su. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل. Na ta gilen soxula. Il faut que nanda kata ga ko. Parce que an xencen na da bari nke ga ke golle, n ga na ti na amurum patron maxa nan calle wala na wara, i na maxri ŋara golle, i maxi mboxu bakke go. Nke xar kayo go tagande jop. Projet ne, nke xar tambo ŋuto banque nga telen kan taga. ويلههم الأمل. Silamin po gabe lenki. A na ra xaalisu xoore ŋa to banque. An ti noxo, contrat ɲa ga an do Alla naxa. Nanti, ke tambo ba ŋa rutu banque, an ga tala n kan taga. Kemenen tan karni, mangana tambo ke tugu. Tampille sine, surtout ku be ne ga kanin xobone yero go. 25 ans, bon, n totu ma foro ke ɲime, est-ce que 25 ans ŋure yayi ba? Est-ce que anke, andi ga me kutire, ida kun ka, go silence ke biro na ngana kara. I go tu, ku, est-ce que ken na mo? Ay, yo, ay, o ma kiɲa assurance. O ma kiɲa assurance ke. Voilà. Ka, an ga tambo ke be me wutu. Naam. Kam, tambo ke wutunde, est-ce que a daga ndanga? Parce que o fo ke be yere, o na metere, o fo ke be rotini manne, non. A ya nda riba ɲa, nke ma riba, Alla de riba yiga, Alla de riba yige, nke ma yiga. Mititini, riba yigana, Alla da langa. Nke ke ma yiga, an di yiga quoi. Mais faren xa do ko Alla bante yani. Riba yigana, a da yigandindana. I su an banu quoi. Alla bante, la bante yani quoi. Law, yandi ga kafir, yandi nke ma yigo. Mandandan ken cukula. Nata. Ke sere be ga ke keso pusa, man nan sugula baka salle. Nata. Sere be ga tele wani ɲon kuda. Mane ndoro kenga. Nata. Sere be ga wani ɲon ya busine. Nata. Sila. Awa, ha? Na mane? Na gide nga da ni tere mpagatay. Yo, ku sasa kafir ngollu yan ku. Bon, xaralle may go xara ken kota matuma daru me. At sasa he melese med. At pourtant ngana fay sasa on silamina, xa silamina pogo lengi. Kafir ni, Alla ga da gollu be kaba, kafir ngollu ɲa gana silamina xa fogo ben ke ya debar. Ke ta xummene, ken xa ɲana kam moxo. Yala kafirin ku ga tel noxo be, silamini ku ga tel no ɲa ba. Nde harno tanga ken wa. I xa, o na hadamar me c'est vrai, timmanta kun Alla bana da. Ma ken ɲa fe. Yo xa, seytane gana funga nga sembe haqqatini. An xa na du faxata maxa wa. Nata nuxulemintaxu ke, nuxulemintaxu na maxa ŋutu, nuxun xoraxu na maxa ŋutu, an ga tini Alla na Gafur Rahim, parce que o na ken ɲa ko. Gafur Rahim. Shadidul iqab. Voilà. An ga ta Gafur Rahim, maxa mungu, nanti Alla ti ke xan shadidul iqab ɲa. Yangan xate nga xote ni nen de. إذن ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية. وما Kamo. Daga ndan an boy ni honna. An la kan kati diga me go yire. Kan xibar ke xibarenga. Parce que, cher, o na ho la no gondi na ne. Kan ho, nge daro ho hari ka khuda dore, tout ça, ndaro kenga de. O ga jamane kebe yere na ne. O ga jamanu kubenu yere. Kubenu ga Alla ga ko an paxara ko sasa. An na daga tambo wutu banki ŋa. 20 sino, 25, 25, 30. A moyen ɲeni, moyen. A xolo ke ɲeni 20 sine. An ken xa contrat ntan ken do Alla na xa nan tanga birene katta kenga. Ken ni bane. A hillandi. An ga rono i riba kebe noxoni, xo an paxara ken no kube ko kundu. Bon, soro benu ga tini awa, parce que loi nta kitene ya de, awa kundo kunde, ti, Alla wa xobono, an na mani konno ken xada. Alla ga ma no xobono. Talla wa kan xobono, parce que loi nta kitene ya de. Loi nta kitene, parce que kani ko ni xobono kudo, ngana xobo, hara gana ngana ni bakka na ila gaga na fu kito ko. On de berente fo muri kille ya quoi. Serente ko ni loi jamane ke quoi. Yere ma wara darura so ga daga na Alla an ga tana na ka xobo yere ko. La Alla serbe gana nga fallandi kenda xaw be ni taxunte nga jamane ke ba. Darura ntono a ra ga daga ne nanta manga na kanya xobo ko. Bon, tuwano ko nanta darura, Alla kan, Alla wa tambo ŋoto banque ŋa, an na kanta, a ɲimme ka, a ɲimme ka, an ga da xana kabe quoi. Yo, tuwano be ga de ken deber, ndu wara docteur yo go de ke fatwa mbagandi, mungura toxo ŋa. Iraki ɲaanu quoi. Wala kenda fatwa ke bagandi na alhala kamma xoy jamane, bo be sutu nanti nun cankunten sere quoi. Yo. Yo xa kenga, ken fatwa a ranta terendini yere quoi. D'ailleurs di yere, est-ce que Alla o tambo ŋoto banque an ga to golɲanga ba? Banque nga kinnanga ba? Bon, an ga golɲanga, an korni loyer ba? An korni ka xa an ga loyer ba? An ga na an ga to golɲanga, Alla nta ka kitana. Serenti kan kinna an ga tana loyer nan tan nan ta ke nga na tuga. Parce que an to golɲango, ma ke ɲaf. Bon, a ga na an ga to golɲanga ke, an ga na mugu an kor loyer, an kor ka an ga loyer ne. Alla yetel banque nga an to golɲanga xa na ila xalisin kinnanga ba? C'est pas pour banque nga dunga kinnanga su xalisi ɲallono ko. I ya xanan tugari, in tugari ke xa calculer ni xa mene. Tugari lamane fe de. I ya xanan xalisi ɲa ga rono quoi. Donc, o ti na ta, o tolo do o yonkilinŋu ɲa yi quoi. Yonkilinŋu betiye ɲa nta quoi. Nata ɲa nta, parce que xoro ŋer ko mo, fo ga be kan xobo ne, ku do na fo a kita quoi. An ga na yi harte lalla gagana, parce que an ke ŋer xobo haqqe ke be, Alla gagana plus. Ma ke ɲa fe. Na fo mura kamma quoi. Darura suntono, o ndaga. Alla dali, وما أهلكنا، وما أهلكنا, o ma halakindindi, من قرية, gali debe suwa, أي من أهل قرية, gali debe taxanu suwa, إلا ولها كتاب, ganta ta ga ken debe danga كتاب, sata safante, معلوم, na tuyinte gana. Bi mana Alla feti kamene be a ga baq. Nanta ta kude, i din kuta nugu nan dagi halaki tabanta. Non, datti ɲani. Alla nta debe wutu, a ga ra ummoton fono kubeni halaki. Adi ganko, Samudu ganko, Lutu soro, bana su ga halaki waxati ɲan ke ɲa ga da halaki quoi. Xa nanta na umma halaki, halaken kane, ayi. Antay. Anta halakini halaken kane, anta lelene halaken xag falle. Ma ken ati ما تسبق من أمة أجلها. Umma sunti saten camana. Umma, bi mana ummaton fono kubeni, Alla ga di halaki, bana sumi saten cama. وما يستأخرون, bana su xante lelene bakka i halaki waxatinga. وقالوا, kafirnin ti, يا أيها الذي نزل عليه الذكر. I ti ya sere kebe, i ga da Qur'ana yanqanda kamma, إنك لمجنون. An ke ni turinte. An ga da jikku loxa ko faysa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam kebe ga ŋaqilanta din duna hadamarenmen cu. I ni ke ɲa xile turinte ba. Ke yani sere be ga na nga dawa, i ga na fo ku ŋa ndanga. Ama xawo nan toro de. I ga ta Alla faren turinte yani. An ga tanti dangini ke ŋa. Ken xa ku ŋa i di digame ke xotonda, إنك لمجنون. Inna, i di xotonte inna, na ɲile lamun xarone. Na tallan xotonde ken mane kudo, i ga sefe ke konŋo, sere be ne ga muku, i me lommo, i me kafir ni kudo ni tallan ŋurundu faren quoi. Nanta ma sella quoi. Ni talla ɲaxunde ko. Nanta ma sella. Kene ga digame ke xotontanko. Nanta ma selle. Ay ko, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, forogo en kane katta ga tele Makka. Madina. Katta ga tele Madina. An ga ta ɲa hejju ŋa na kiɲe, hejjanu ŋa na re da xasu a tella ga tele moxo ko. Iyo. Ma ke ɲa fe. A fa bo xore ke Abu Lahabi. A ga na fare ŋora, a ga na ga daxa be ta, a ga na yi moxo ko ŋa xanari quoi. A renmen pe ba. Fare ŋa dugu ta ŋa to xama gede ko ma miselle lemme anu quoi. A miselle quoi. Fare nti jabe na non to xama. A fa ba nan ta kana to fofo, a na non to xama ko. A ken ti jabe ni quoi. Donc, sere be ga ti kete lemme ani kama selle. An ga tan ken mukke, an xan ma an cakke ya. Ha? Voilà, ke yani, ke an ga na ni sere su ga na yanga da. Non timandini. Donc, aran ken be a ga ɲi na ko, na soro ku, ken ɲa sababu na kusantara a himpillan koy soro. Yo, parce que Madinanko, ken ni i da xibare mugutu al yahudini. An ga to al yahudini kitab ganko yan. I ɲa mukiya al yahudini ku i ga Madinanko ku bex bexinte, nanti annabi ɲi mayrini. Annabi ɲi lagare rini. I kum maxa bakiye, a ga na ri, o da na me mugu taxa, o na xa keri ko. Wala, Madinanko groupe fana be ga daga hija sine ga game, annabi ga di moxon ko ŋidanga, i xo ti he, xo ke a fata annabi ɲimme ke be, al yahudin go o bex bexinte. Xoronto tonŋuni te kati ga tunu. Kun xos tonŋuni te. I ga daga, i da ko Medina, xibaren ko Medina soronda. A sini filla jama gaberi ko. Ken jama be gara sini filla, ay tance ke sere bakka. Kun ɲan xosa proposer fare nga dubane ko. Nanti Makkanko nga bare, a na li Medina ko. I do fare ni me wori, wuron noxo ɲa Aqaba Mina. Taban, Medinanko ku groupe ku, silamini kura, i ya do faren da me wori ji wori, a na i kapallen kafirini kunta xalago. Voilà, pourtant i ga tele me wori, Abbas, faren pap tugunne, ken bira ma tuubi. Yo xa, i ga ti faren na le i da na me wori. A ti ayi, a ti ke kilu motaxu. A daga di battengo. A xa tewe me ɲege wa. I ga ra proposer nanti sase ke Makkanko nga bari a na li Madina kunda garanti. Abbas ti ke kundu fabeni tamme ana maxa yere. Kiteranta jofene go. Ke ga na ri Madina xa kulla garanti ntinga. I ti a ga na ri o go yakkundo ro mun dafana baka tora be wa xa dafana baka. Ma ke ɲan cigi, o digamen pay gilono. Ma ke ɲan cigi, Badri gajaŋe nga ɲaana, gajaŋe ke, mbogoto gajaŋe, xala gari ɲaana gajaŋe, fare nga da sayi be na gari tirni nanti sase ke, onda gom, sette a kisi ya sauvé, Abu Sufyan duguto ma kita, ku kafir, Makkankon kafir nga bugu, onda katti ya ba, muɲilla ba, Makkankon pinan cefe, muhajirin, fare ma Madinanko, Madinanko ma sefe, ay le digame ke kongo. Bawon Madinanko kunta ga na ri Madina, i xanta Madina go. An ga na ri serenda, an ga na ri nkan nan dafa. Bon, a ga nta nkan no, an ga dafana. Voilà, kere ga ni fare ne digame ke ko tani siki. Ma Madinanko nga jabe nan ta ga tu noxu si da batte go. Kere ga na kilun taw. Bon, digame do fonda de. Idan, wa qalu, kafirin ti, ya ayyuha alladhi nuzzila alayhi dhikru. Ya an ken sere, ya sere kebe, i ga ri Qur'ana yan kanda kama innaka la majnun, an turinte yan. An turinte yan. Donc yere ke kundu, i ri ke ko do tolinta kuɲa, bawono, bi mana, i ga ti innaka la majnun, a wure fetna do Qur'ana, i ga ti Qur'ana yan ka kama, a wure fetna di tongo, bawono an ga ta, an ken be Qur'ana ga yan kan kama an turinte, an ga digam ku filinte me wutu. An ta Qur'ana yan ka kama, ayo xa ɲimme wakile nan ta Qur'ana yan ka ko. Ayo xa ɲimme dunge ko. An ta Qur'ana yan ka kama, ɲile tana turinte an xadi. An ga tu digamu ku filinte me wutu. Yo, i ti ko do mission in kille ya ita ko. An ken be geti, an ko nge maxa. An ken be geti. An ken be geti. An ko nge maxa de. An ga tu Qur'ana yan kan kama, ma selle ya. An ga ta garandinden paga jo, o ma ti sura ke teri, a wo teri ki jana at-takdhib. Garandinden pa joppene. I ti, law ma ta'tina, i faga proposition liti. Law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin. I ti yalla sa. Yalla sa an ga na malaikanu litin. Yo. An ga lini kato ti malaikanu. Malaikanu nga sede nan daga nanti xefare ɲaana. Tongun ton xefare ɲaana. An do ku malaikanu ga lini sa. In kunta min as-sadiqin, gella nga ɲa kafin gella tongun to ɲa. Awre ni manne, awre ni kuro nan ko ta sakka nga nanti xefare ɲaana nga. Malaikande kebe garna do wahayi ngarindi, il faut ke ɲaana li. A ti, Allah nin kaymen, Allah ntina faraxu ke kine men. Allah nta Allah. Sefe, a na ri kata Abu Jahal, a na ti tongu ɲaana, Allah nda xay ko. A na ri kata kati fulan, Allah nda xay ko. Mais pourtant, ede ken ko, har malaikande nga la inti sakke. Inti sakke, ke ɲaana Allah mu dunge jaabini quoi. Allah mu dunge i proposition ke jaabi nanti yala faren do malaikande nga lin sa. Malaikande be ga sede na danga, malaikanu nga sede na danga ti a faraxun quoi. I ti ke nga na su ina tongon. Xayri gare ko. Allah ti, ma nunazzilu al-malaikata illa bil haqq. O ku Allah wonanti malaikanu ɲankanni illa bil haqq. Gantat mane, gantati tongu. Wa ma kanu idhan munzarin. Ken kuma o gana malaikanu ɲankandi, i ga ma tongondi, inti ɲaana dugundu komo de. Allah ni halakina. Bi mana, Allah gan malaikanu ɲankandi katiya, xoy ku nga da tirindi moxon be, i ga ma tongondi, a falle ɲaana mane. A falle ɲaana halke. Yo, an ga ti yere kemenen pake yinniya. Bawo kemenen ga tu nanti nti tongondini xa. A wo tu nanti nti tongondini. Ke idan kundu, e ya ti jawabu sharti ɲaana, xa sharti ke xonunten wa. Jawabu shartin li jumla shartiya mahdhufa. Law anzala Allahu subhanahu wa ta'ala malaika, Allah gan malaikanu ɲankandi. Ku kafirinu xosto ko kafiraxun kamma. Wa ma kanu idhan I ma ɲi ɲaana ken kunŋa, munzarin dugundu komo. Bawano, o moton fono ku, Alla ga da ku benu su halaki, i na foi proposer ni, na kawa fi tirindi, Alla ga na kawa fi ke yanqandi, walla nda kawa fi ke riti, i nta tonŋundini. Alla na xosi halaki. Bon, Makkankon xa, i xa da malaikanu liye ɲa tirindi. I ma tirindi fofo, i tirindi xandun xota ko. Malaikanu galle, Jibril galle, i ti na xa da xa hajo korte. A do ker way. Jibril galle me to ko di. Yo, comme hara sara mangalle. Yo, yo. I ti na xa do tuman hi korte ŋoren. I nta saxe wo. Alla da le, إنا نحن نزلنا الذكر. O ko Alla woni, o wa nda Qur'ane yanqandi. وإنا له لحافظون. O ko na tangandano Qur'ane da. إنا نحن، إنا نحن. Nga to anga mamul, man men to, o xempene ke aya. Yere fina, koto ga tangande ke kon, walla ga da Qur'an tanga moxo be. إنا نحن, yere Alla da malaika nun kafudu, golɲaŋa nun kafudu, tashrifan, kudo dorondinde. Sere xirse, golɲaŋano ŋa na golɲana maxati ɲande dabari. I kafudu ya quoi. Dabugume an ga n dabe, an ba na ta gollu dabarinu quoi. Naam, o mugu, o soninka nta xe, i na ti dabugume ke dabari. La, ti dabugume ndi soro ɲande dabari quoi. An golɲaŋano i kafudu a kudo doroye. Duma xayanke. Alla fa gedi golɲaŋano ɲa kafudu. إنا نحن نزلنا. An ga ti Jibrila dallina. إنا نحن نزلنا. Donc Alla ti, i ke Alla, i yan da Qur'ane, i yan da yanqandi, i yan na tangana. A yanqa waxati, Alla na tangana. Bi maana Qur'ane ga na yanqana, ga na giri Alla, na le Jibril, Jibril de ga na yanqana, seytan ran torono quoi. A ran digame kappe quoi. Iblis ran digame, jinnan seytan ku be ne gentel teringe de. I ran fo kappe quoi. I ran digame feyini, i ran ta aye feyini. Non. Donc, a yanqa waxati, a ga na yanqana, a tangante yani. Manga jofe annabi. Donc, Alla ti do Qur'ane tanga, ke tangande kundu, a yani Alla da Qur'ane xottun tanga, حفظ الألفاظ, a da manen xa tanga, حفظ المعاني, a da manen xa tanga, حفظ القرآن في المصحف. A da Qur'ane tanga mashaf nga noxo, a ga ni na kof me fay bane noxo. Alla da soroya xaya, an ga na tanga Qur'ane mana, na mana re, mana burera kama, ma tuwanu ga kite, kunga da ke mana baga noxo ngo. An ga na tanga xotte tana rona noxo. Na Qur'ane xo kita fono ko gi sangati moxo be. Masalan, fo bege, parce que fo na ke ken kiɲanda quoi. Kitabu fono. Kitabu fono ko sangati, mim sangati ya. Naam. Linjil man men. Yo, sasa kebe ga bara, kebe i ga da kube re koni naxato an sasa ga, xa gabe gabe yani, xa naxato ke ya ra koni te ni maxa. Injil Luqa, ado Matta, ado Marqas, ado Yuhanna. Ku naxati yani. Mais pourtant ku Linjil ni xa, i xa sefe Isa fale 70 sine, wala 70, 400 sine. Mais pourtant Injil bana ngir Alla. Awa Qur'ane, an ga daga silamin jamane suwa, an ga ta xar Qur'ane beringa. Bane ke anu quoi. Ma ke ɲa. An ga daga nanti nda ke jamane fa ndu Qur'ane go ɲa ro ke Qur'ane dama. Non, Alla do Qur'ane tanga, kita bane ke anu quoi. A da xottun tanga, a da mane tanga. Fare nga disu. Alla xonno, i sangete i da hadis burun buli noxo. Ma ke ɲa fe. Alla da tuwano goni xaya, i ga kotuna fo surunda fo burun bogome. Yo xa, yala Alla kitabe i kotuna leqe ba. I kotuna fora noxo ba. I foro fare nga di sen noxo. Ma ke ɲa fe. Silamini, na wutu gele daru, silamini, inte bakka fitne noxo. Silamini kori yonkini tangana. I kori na burun tangana. I kori korun tangana. Xa kenne sigi, Qur'ane a kor tangene ba. I kori du tangana, xa i dan ken tangande bala, i kori du tangana, nan kori na burun tangana. Est-ce que a di batte to Qur'ane ba? A mi batte toxe. Ma duna ŋa ra randi batte xa toxe. Bon, mannen cigi, tuwanon ti. Kitabu fono ku, mannen cigi e ko koto sangatiniya. Linjili ke sangate, Tawrati sangate, xa Qur'ane ke mannen cigi koto sangatini. Bawno kitabu fono ku, Allah ti bima stuhfidu. Mallam ke ɲa ku, bima stuhfidu, ayen ke ɲani. Min alkitab. Allah da kitabu fono ku tangande, a da muru, i tokkano kuwa maxa, a ga na wanna sarni, Isa tokka a ti ku ɲa na i na garde, i na, i ya na tanga ko. Al yahud ni a ti ni xallen tanga. Donc a da tangande muriya maxa. I ma tanga i sangata, xa Allah ti, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." A ti ke man ke Qur'an tangano ko. A ti man ke tangano ko. Xa kita fono ko a ti fongu mu ɲi mana tanga ko. I ma tanga i sangate. Xa ti ke ba, ɲi man ke tangano ko. Donc, ken do ko na da Qur'ane tangande ke, kitungu kor jofene, mais pourtant, a fo maxa di. Haranga ni Carrefour ko mane. Kitungu kor jofene, a wure sembe yogo ano, sembe mugunte yogo ano, sembe be, ke ɲa ga sikki sere ga sangatine yogo. Sembe an no ŋa, ken cembe an berti, i do, a do kiti buruna ŋa. An na Allah xonno yogoni mu, o na biyande, yogoni kun bini ko. Ma ke ɲa fi. I na duna kitabe ju bi. Bon, yogo ra yatin sasa, mannen sigi, gella gana Allah ga ti do Qur'an tanga, mannen sigi sayi be ngar kofme. Allah ti tanga. Mais mannen sigi sayi be ngar kofme. Sayi be ku kofande, a kafini gelli Allah tangande ncababu ni. Parce que Allah ndi xaya dango. Ay ko Allah ga da kiye sunt kiyentey, Allah ga ma soro xaya Qur'an. A fa sa Qur'an tanganda na nga ɲemene saba. Ha? Har xara mbelinya. Siga kana na har soro lo muganna fo bonon tago. Donc, Qur'ane a tangante yani haqilun. A tanga amana en tangante yani. A tangante yani darun noxo. A xotun tanganto kiti buro yanto jofene wa. Bawon Allah da digame ke xoto, "Inna nahnu nazzalna dhikra." O ku Allah wanda Qur'ane yankande, "Wa inna lahu lahafizun." Ay ɲame sefen karno. Kiti buro yanto jofene. O fay sikera lenki. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.